Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Guarni minggu tasadarion ima minggu paduahon dung trinitatis. Nomor 8 hasi tolu sadaon ni debata dengan topik Satia Mangihuto debata. Tapuji matuhata mare demahiti asia buke de nomor 10 sada ayat sada sahat rodi tolu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Songono doni na Tuhan Jehovah, yang go halak partigori, mangulu do binaheni parsihohot marhapor seaon. Alayanggo halak perjahat dangado kasonangan. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami. Sayurupi mahami, asa unang madele hami, ujuro hapogoso tuhami,
Jala asa unang magopo hubay kami silolemu na denggani. Ujuro pasuk-pasuk tu hami. Ramoti hami asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasianganon. Leho di hami hapor seaon asa doho tami parjabar di siteanon ni akan hapor sea diho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita saya buka di nomor 250 tolu ayat sada sa rodi 2. Tatangihon mampatit ni debata di minggu tasadarion imasian patik paduahon dohot lapatana. Patik paduahon dang jadi ganaomu jaladang jadi sumanonmu manangahana di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di turuni tano yang go tungga besi sobaon manak sioluan dia dolapatan ni odo iko dihabiari rohata di bata jala iko kolong rohata di ibana asai dang jadi iba marso batu sobaon manang tu gana-ganaan mangido hangoluasiani jala dang jadi olua begu manang ulpuhan ni hada tuan jala dang jadi pos roha di ugasa komitan atong rak mangido gugu mahita siat Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pergugui mahami mangulahon na hobarto patikmi. Amin. Marede kita siap buku de nomor 410 ayat sada sahat rodi 2.
Tato poti madosata diadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pergogona suatu dosan para sirohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak perdosa nada ngolon rotu joloni habangsa habadia umi manopoti jala mangangguko dosa nami. Masa jujut huarsaki hami ho mar hite-hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami naroai. Daku haholongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ati-ate nami dohot nasa todinami dohot nasa gugu nami nang dongan nami dang doso diri nami hubai kami dibahani tamado hami rimasamu jala uhumamu hami tuhamati asaliling nililing nai alaina maporus mahami nuai tu asini rohamna godangi mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhuna sayurupi mahami paubaho rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangulu hami dohot alani guarmu nabadiai ale Tuhan saya sima roham di hami halak nada ngolon amin. Tabegima baga-baga taringo tu hasesani dosata. Molo tu ngadong manang ise namar dosa, adong do pangudiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus nati gorohai. Jala ibana do pardengganan taringo tu dosata. Alai idada holak taringo tu dosata. Dohodo taringo tu dosa ni salhut portibion. Hasangapon madi debata nadi kicang. Amin. Marede ita sebuke de nomor 110 ayat sada do tolu. Tatangi homatur pu epistel di minggu tasadarion natar surat sian Lukas sia mamuka sian ayat 50 sada satu ayat 62 tajahama secara responsoria. Alai di dalam donok ari haba bakina
di patohom mabohina mardala tuhuta Jerusalem. Gabedang di jako nasida ibana ala di patohom bohina laho tu Jerusalem. Alai humus tormaibana hona hata manasi dari baen nin nama dang diboto hamu hape manak to di dia di hamu. Uju di tongah dalan nasida nina sahalak mamado ibana. Sai hutonoku doho manak tu dia peholao. Ia tu sahalak na asing didok. Ihutonau alai didokima loa saujolo laho mananom damang. Sahalak na asing musemadok hui huto peho Tuhan alai loa saujolo martina dikata tu aka dongaku sabagas. Ima sahana martua ma akan atu mangiyo kata ni debata jala nau peopsa. Amen. Mare dehita sia buke de nomor 230 alu ayat sada dohot ayat onom. Tidak kon maha porseao tai songon nahina tidak kon idongata saha porseao disadok portibion rap mahita madok au porsea di Tuhan di bata jauh ido ama pargugo na soatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di bata jauh bana sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi satu di perbadia adorang soha bubuhan ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanu atoru dun ditanom na mulak mengolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudu tu siamu ni debata Jehovah amanai pergogo na soha tu dosani
Disimai bana pai mamulal sogot tutanoon, manghumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea dito di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria atau penala Kristen akan nabadia. Do dihatai nama dog, mulak mangulu do sogot daging ni halak kanong mate. Do dihanguluan na sora sudah. Amin. Titing namasa di Huriata Minggu tanggal 26 Juni 2022. Naparjolo ruas napida. Mulai sadarion pidda huriado keluargane amang manatar siagian inangi loili borhutapea rap dohot dua yanakon nasida sada bawa sada boru. Inganan nasidahian di Jalan Nangka RT Sada Aeronom nomor 40 sia Manang Wik 5. Pidahuria tuh HKBP Cibinong, Reset Cibinong, Distrik 20 Lalu de Boskap. Napaduahon keluarga Saud Marujahan Sipayung ST, Enangi Selviana Tristiani Boru Papahan, Rap Dot Opak Bawa Yanakon Nasida. Ingat nasidahian Jalan Kelapa Dua Wetan, RT Opat RW Sada nomor sia Kelapa Dua Wetan, Kecamatan Ciracas, Manang UI Opat. Pidahuria tuh HKBP GKPS Jalan Jenderal Sudirman. Jalan Sudirman Proklamasi, Kecamatan Siantar, Kota Pematang Siantar, Sumatera Utara. Napaduahon ruas Namar Sahid. Taboma di Tangyang tak akaruas ni Huriata na di Bagasan Parsahiton. Naparjolo Dianusius di Caprio Hutagalung UI 2 di Rumah Sakit Budiasih. Napaduahon Nyonya Nababan Boru Tobing UI Walu di RSPAD. Napatuluhon Frinko Hotboy Sihombing UI Walu pemulihan di rumah. Napalimahon Amang M Damanik Wiksada di Rumah Sakit Pasar Rebo. Napa onopon Nyonya M Damanik baru bangun di Rumah Sakit Isoman. Napa tuluhon papungupelean. Sadarion papungupelean dohita bahen pelean 2 tahun kesehatian Distrik Walu DKI Jakarta. Napa paton tahun kesehatian 2022. Naparjolo hari Senin 27 Juni 2022 Patu Paunuriata do pembekalan parhalado marhite panitia tahun kesehatian maringanan di GSM Gloria Lantai Sada dimulai pukul sia sahat tunasidung naniluannya amang pandita resort dohot panitia tahun kesehatian namangihut hari Rabu tanggal 20 sia Juni 2022 sahatu hari Kamis 30 Juni 2022 borhado parhalado dohot keluarga Patu Pahon Gathering maringanan di Villa Kinasih Bogor nani ulon dipadita dohot panitia tahun kesehatian napatuluhon domo 2 tahun kesehatian dohot ulang tahun hurian na pa 40 toluhon Patu Poni Huriata do lomba ende akapela ataupun tanpa musik antar week. Nah di dohotan ni opat sahatu onom halang sian week. Kategori umur 20 sampai 45 tahun. Marhita titingon pinangidom atau akaruas Huriata asa mendaftar tusityo week nabe. Technical meeting di Patupa hari Minggu tanggal 3 Juli 2022 di gereja habis ibadah pukul 10 WIB. Napalimahon sermon pungan lansia. Hari Selasa 20 Juni 2022 Patu Panuriata do sermon pungan lansia masuk pukul 10 WIB. Maringanan di GSM Gloria Lantai Sada nani huluan ni paditata. Napanupon pengumuman. Hobar tu program kerja ni Huriata tahun 2022 marhita titingon pinanggido matu sudir ruas ni Huriata naso pasahaton pelian tahunan asa tapasaha ma peliata tuhuria manang tu situa wik nabe soni matiting namasa di Bagasan Minggu tasadarion akan titing nasing boy mata jaha juarta jemaat mulai tema di Tuhata.
habik ima korsian inahana.
Dilanjutkan Dohot Kor NHKBP.
Marade mahita sia buku de nomor 730 sada ayat sada doho udukna laos papungu pelean 1A doho sada B.
Damene debatana sumurung sian saut naroha imana mangramuti aka ate-ate doh pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Hatani debata dihita di mingguon ima sian buku sirut bidu parjulu mamukama ayat pitu rodi ayat 10 pitu. Songonon ma didok. Jadi ruarma nasida sian inganan pai solatanna naselaon rap dohot parumainna na dua halaki asa mardalan sumuang tutano juda. Dunginin nasi Naomi ma tu parumainna na duai. Laho mahamu mulak ganup tu bagas ni inanabe. Sai marasini rohama Jahoba mamaloson tu hamu hobar tu na binege na binahen muna tu aka namatei doho tuau. Sai di basa-basahon Jahoba matu hamu asa Jepangan hasona ngakamu ganup dijabuni sinoduk nabe. Dungi dium mama nasida laos dipangiar be suarana tu matangis. Dunginin nanasidama tu simatuanai. Ikon udur hita mulak tu bangsom. Alainin nasi Naomi ma mulak mahamu ale akadainang. Buasa naing mardalak kamu rap doh tau. So tagamon adong be tubuh anakku. Bahen sinodukmu na dohot. Mulak mahamu ali akadainang. Ainunga matuahu au anggotung marsinoduk mangan muse. Tung surape hudok adong dope sihirimon diau jala sabor nginon dope au marsinoduk mangan jala tubuan anak kau. Tung tarpai mahamu ma nasida pai mama godang. Tung tarpucung mahamu bahenuni. Kabe sudat marsinoduk mangan unang mak songoni ali akadainang ai sumapot dope nahwai sian hamu ai ruar huhut tangan ni Jahoba marbajoy yau. Jadi dipangiar nasidamu sesuara nabe manggogo tumatangis laos di umma si orpama si matuanai alai marsi hohot ma anggo roha nisirut tu nasida. Dunginin nasi Naomi ma idama nunga mulak ia haham tu bangsona dohot tu debatana mulak ma dohot ho mangihuton hahami. Alaini nasirut ma mangalusi unang sai sosoyau tu madikon ho laho sirang sian ho. Ya tusi ho laho ikotusi ihutonoku. Ya tusi ho maringanan ikotusi au maringanan. Bangsom nama bangsoku debatam nama debataku. Ya disiho mate ikon disi au mate. Disido au huhut naing tartanom. Sai songoni ma dibahen Jahoba tuau jala songoni ditabai tu joloanon holan hamatiani nama tarbahen manirang ahu sianho imak sahatna. Hurian itu hata nahina holongan di bagasan Kristus topik ta ima satia mangihuto debata. Hatani debata ditikion nagabe perenungan dohot na ikon si parate honon. Tapi tu keluarga na uposo maun jami taon nati dohot hitanang tu akan atumua songon si matua manang natoras. Na ikon perlu ditiru manang diteladani. Manang nasongon diape na mangatur parumah tanggaon dohot tarlumobi ma di karakter dohot dihapor siaon nate.
Adong sadajok namandokon bahwa kudang do aka perempuan iri, ya, cemburu, mamereng si Hawa teh. Alaniaha ala dangadong si matuana. Memang odo sada gambaran secara umum si matua boru dohot parumain na jet adong hubungan na kurang klop dohot nasa jet rentan perselisihan manang perang batin mai manang merbadaya teh. Jujur gudang do aka ina naposo curhat ya, mungkin sesama temannya jala jidok dok si pata lu jadu iba mamereng catabi pangalaho ni akasi matuain na. Olodo si matuaon si pakna songon guru nang pe dang SPD ati menggurui ya. Yang gak do parumenai dang ibu to manangaha. Adong do si matua bertindak songon hakim, menentukan dia mana sitong, dia mana salah di parumah tanggaon ni anak konna. Olodo si matua bertindak songon intelijen, ya, cari tahu sana sini tentang rumah tangga ni anak konna, ayah kahado diulai parumah ini. Adong dona bertindak songon hansip ate, songon polisi ya, jadi overprotective terhadap kita. Jala adong dona bertindak songon petugas pajak ate. Mau tahu berapa income kita dan untuk apa semua itu. Buasa pitor sudah hepengnya, HP dah ngadok ya di setor tuawin. Ya. Itulah unek-unek ya aka parumain. Jala sikap si matua boru nasongoni memang kerap do mabain aka parumain gemes ya, mungkin emosi, stres, ada juga yang sampai habis senewen ya. Kadang-kadang kehilangan respek ya terhadap ibu mertua, dan ada juga yang terang-terangan mau perang. Wah, begitu. Jadi Oma bohado sikap nih perempuan manang ina istri manang parumain menghadapi meresponi akasi matua boru. Jadi luar biasa do trupuk jamita sadarion. Coba kita tengok betapa harmonisnya hubungan menantu dengan mertua, yakni Ruth dan Naomi. Alan itu gorang setabi nama ben guarta si Ruth ate, manang Naomi ate. Berbahagialah ya. Alai sebelum tabahas dope perikupon adong do na perlu pasahat tu aka parumain na poso termasuk mai badi siete ya. Yang pertama, tanamkan di hatimu bahwa ibu mertuamu juga adalah ibumu. Yang kedua, mintai pendapatnya atau masukan tentang anaknya suami kita itu. Tarsongon dia do najo do ibana. Ya bisalah diskusi cerita-cerita kan. Ya, jangan sungkan-sungkan ya.
Jangan cari kesalahannya, tapi apa yang mau kita persiapkan melayani suami kita, anaknya. Yang ketiga, hapus pandangan bahwa semua ibu mertua adalah pengganggu rumah tangga kita. Hapus itu. Yang keempat, tumbuhkan benih cintamu, kasihmu kepada mertuamu. Kelima, lihat yang positif, abaikan yang negatif. Ibu kita juga sama kok seperti dia, sama dengan mertua kita ya. Kenakan kasih sebagai pengikat. Jala bodo ditabai hamuak kana posoi. Kaparumain kita dia mamuse. Supaya kita berbahagia, langgeng, saling mencintai. Jangan ada terjadi perceraian. Ini menjadi pokok permasalahan dalam kehidupan kita sebagai keluarga muda. Dan na membela kasih matua wate. Ya. Itu tahe inang? Itu ate. Ya. Jadi betapa kita besok tong do gabe si matua hita kan? Itu. Aupe songoni do benoku tu parumaiku. Ya. Dan ini kita mau pelajari. Di Trupukta memang kisah Nisi Ruton ini luar biasa. Dia masuk dalam kitab sejarah. Ya, setelah Joshua, Hakim-Hakim dan kitab Rut. Itu kitab-kitab sejarah. Disima aka panguhum menggonggomi hala Israel ujui. Alai juk donasi dan murtad. Ya. Murtad artinya manobak kana-kanaan. Isema panguhum na marhaporsian togu menentang aka gana-gana ba songoni ma zigzag ni haporsana sida tibo. Bamolorodo aka panguhum dipengaruhi aka gana-ganaan ba sumurut ma haporsana sida manobak gana-ganaan. Begitulah zigzagnya haporsion do panguluan ni hala Israel ujui. Moral do ngulu partodion. Alai nampai di situasi na songoni si adong do aka keluarga-keluarga na saleh ate. Ya, keluarga-keluarga yang masih hidup kudus na menghormati debata. Jadi memang kitab Rut on patuduhon bahwa debata aktif do disude ngolu ni aka na porsea na tetap setia tu debata doh di hatanai. Di Biduna Parjolo memang nunga dikisahkan bahwa terjadi do haleon manang kelaparan di Bethlehem, Judea. Nagabe suku-suku dihita puasa di Bethlehem adong kelaparan. Hape guarni Bethlehem adalah rumah roti, Beth dan Lehem. Ya, rumah roti. Di zaman ni si Joshua menggonggomi memimpin hala Israel di hati-hai, ya. Tanah Kanaan ima tanah habaoron ni susu dohot situa ni loba, ya, makmur sebenarnya. Tetapi kenapa terjadi kelaparan di situ? Alah memang dang adong dope raja mengatur hukum-hukum tanah, ya, hukum-hukum perorangan di situ belum terjadi begitu luar biasa. Alai do gabi silomo-lomo do halak, mabuat tano ni halak nang penunga adong pembagian tanah. Si Joshua do nama bagi tano si 12 margai do aka sudut-sudut na sudekan. Tapi kenapa terjadi di situ kelaparan? Itu dia karena ego manusia pada waktu itu sangat tinggi, mau lebih banyak. Jadi masama di keluarga nih si Elimeleh nalaudo nasida
ima tuh huta Moab untuk mengadu nasib. Ini luar biasanya ya. Di tengah kondisi inilah keluarga memutuskan meninggalkan tanah leluhur mereka untuk menghindari kematian karena kelaparan. Apa sasi tonga halak Moab musuh ni Israel dui. Ale bahasa ikut tusi nasi dalau. Diterpukon sebagai ima taringot tu persiajaran doon dihita menambahi pengetahuan. Dungi didok disi mate masih Elimelek. Taboto do tahya manginang ahado lapatan ni Elimelek. Elimelek artinya adalah Allahku adalah raja. Debatado raja. Alai disi mana naing patuduhon bahwa debatado na berotoritas na berkuasa di ngoluna. Ape molo di Moab justru disi jolma manoba dewa Kemos. Nah sangat kontras do guarni si Elimelek. Debatak kudo raja hape ikon lau do ibana tu hutan si Pelebegu. Seolah-olah Elimelek tak percaya bahwa suatu saat Allah akan memulihkan umat itu. Ini tragisnya. Dia pergi ke Moab untuk menghindari kematian, justru ke Moab dia menemui kematiannya sendiri dan tidak kembali lagi ke tanah perjanjian. Imana parjolo taringot tugowarate, napa duahon imai dok na Naomi. Ya, Naomi itu artinya cantik, menyenangkan, menggembirakan. Alai justru namasa di ngoluna napaet do naro di tongan ngoluna. Taku boto bah, songon na jarang do aka guar Naomi sate biete begeun. Ya, taku boto ala guar nenek tua dang sidok konon. Ya, tapi kalau tardidi nggak ada kita temui nama Naomi. Padahal orang mungkin takut ya. Apa ini Naomi ini? Padahal artinya menyenang. Lihatlah ke depannya. Ya, semua orang mengalami kok kehidupan ini silih berganti. Nah alani do justru di sonma terjadi guarni lapatan ni guarne do situasi na ni alaman ni imanai. Mate suamina disusul muse do anak kona na duai. Ado lapatan ni Mahlon. Mahlon lapatannya sakit, bersifat lemah, hampa. Wah. Nah sokarong dope guarna sing kobayanon ma guarna songoni. HP dung 10 tahun ibana mabuat perempuan Moab. Ima sirut. Tangadong boy ibana mangalehon dana manang keturunan. Sama sekali namanya dengan keadaan itu ya klop. Luar biasa. Jadi memang dalam usia muda mate ibana dalam kehampaan tidak meninggalkan keturunan. Inilah menunjukkan kelemahan ya bagi tradisi di zaman itu. Jika tidak ada anak itu adalah sebuah kutukan menurut mereka. Nah paduahon imasikilion artinya adalah merana atau musnah. Nang maadong mapain kuar na songono nate. Pait nai. Dosa rupa do. Lapatan ni guarne dohot situasi na masa di bana. Ope sarupa dohot ahane. Ya. Bahwa tak punya keturunan. Udah nih tuhata oma situasi si Naomi songon ina nama balu tanpa keturunan. Pertanyaan bagi kita, apakah Allah tidak menjagainya? Apakah Allah tidak memeliharanya? Apakah Allah tidak menyayangkan hidup Naomi sampai begitu sempurnanya penderitaan yang dia alami?
Rasa mulu nama asa do hita songonon tumal ko nama mate o Tuhan na hita do kan. Alay tak songoni. Songon edeni inahanay do nakinete. Sebenarnya itu diarahkan kepada remaja Naposo lagu itu ya. Punya masa harapan yang indah. Bagaimana masa depan kita. Lihat ke depannya, jangan lihat sekarang. Sekarang ini menempa kita. Bagaimana kita, setiakah, loyalkah kita kepada Tuhan atau tidak? Ingatlah bahwa pelangi kasih Allah di balik awan yang melingkupi kita itu pasti nyata. Amin. Ya, ada pelangi kasih Tuhan. Udah itu hatta adong sada panurat mengatakan bahwa hidup adalah seni memilih. The art of choosing. Hidup ini seni memilih. Ketika Naomi mengatakan kepada menantunya, pulanglah ke rumah orang tuamu. Malah mereka menangis teriak. Oh, luar biasa ini ya hubungan menantu dengan si matua. Naing do dipaihut si matua naing. Sugari na boya marso di mangan borni noon adong anak kokku. Parang mungkin pay mamunaw. Dan gabe marsino mangak kamu nina. Ya, tapi pulanglah kepada orang tuamu dan kepada bangsamu, kepada Allahmu. Lam dipagogo mo sa ate. Ujung nga gabe lauma si Orpa Juma si matuanay mula ibana. Roma suku-sukun tu si Ruth. Alimar si Hoho do ibana makokop si matuanay. Inilah dia seni memilih. Jadi setiap orang harus bertanggung jawab atas pilihan yang dia ambil. Karena apa yang ia peroleh sekarang merupakan konsekuensi dari apa yang ia pilih sebelumnya. Ya, itu dia. Saya pikir kita setuju lah ya. Jadi ada seorang profesor bidang studi bisnis di Columbia University. Nama Guarsina Iyangar. Di Suraton Ibanado, The Art of Choosing mengatakan bahwa ketika kita diperhadapkan dengan pilihan apapun yang harus kita pertimbangkan adalah apakah yang paling bermanfaat untuk diri kita. Jadi kalau segala sesuatu yang tidak bermanfaat jangan dipilih. Tarlu mo bimatu akar remaja Naposo anakon nami. Pilihlah mana yang bermanfaat bagimu. Tentang kuliahmu, tentang pekerjaanmu, terutama tentang pasangan hidup. Setuju tidak? Setuju ya. Itu dia. Ini yang perlu kita garis bawahi. Mana yang lebih baik? Nadu menggani i mata pilit. Memang si Ruth do si Orpa dua sado nong mabalu nasida. Diperhadapkan pada pilihan yang sama. Sama-sama kehilangan suami, sama-sama status nama balu. Mana yang mereka pilih? Tapi Ruth memilih untuk mengikut Naomi. Ahama dialusi si Ruth. Didokiba nama ima na di ayat saplonomi. Unang say sosoya tumadikon ho laho sirang syako yatu siho lao iko tusi ihutonoko yatu siho maringanan iko tusi au maringanan bangsom nama bangsoku debatam nama debataku ya disiho mate iko disi au mate disido au huhut naing tartanom ya. Sai songoni ma dibahen Jehovah tuau jala songoni ditabai tujuluanon holan hamatiani nama tarbahen manirang au sian ho. Wah, ini luar biasa ya pengakuan kredo dan harapan daripada Ruth. Uriani tuhata omma keputusan na binuat ni si Ruth. Memang memilih itu sulit.
Karena kita terkadang tidak tahu apa yang harus kita pilih dan apa konsekuensinya. Atau kita sudah tahu konsekuensinya, tapi logika dan keinginan kita sering berbenturan. Ya, ini perlu untuk mengambil keputusan. Alai disima haporseon nisirut membuat sada keputusan. Ya, jok do dingoluta olohita tergoda memilih akan salah. Jadi jangan kita memilih yang salah, tapi yang tepat dan benar, juga nyaman bagi kita. Di sonma hita naing marsiajar taringot tu si Rut. Apa artinya Rut? Rut artinya sahabat yang menyirami dengan melimpah. Berbahagialah yang bernama Rut, ya, seorang sahabat yang menyirami dengan melimpah, berlimpah ruah, ya. Yang paling luar biasa buasa di dok sirut. Olan hamatean nama naboi manirang au dohot ho. Biasa naon kan diucapkan akayana kota di partupolon donete, ya. Setia waktu sehat, sakit, muda, kaya, tua, kaya, miskin, dan segala macam. HP ikon dokononi ibana itu si Naomi. Dia punya komitmen yang sangat mempunyai peran. Di Bibelta odo janji setia hidup bersama yang diucapkan seorang menantu. Bukan kepada suami karena suaminya sudah meninggal, tapi kepada si matuana. Sementara gunang don waing aka parumah tanggaun mengalami ketidakcocokan antara si matua boru dohot parumain. Mana menantu berusaha hidup bebas dan lepas, jangan dipantau oleh mertua. Tetapi justru Rut mengikat erat hidupnya bersama Naomi. Luar biasa. Kadang-kadang kita membaca ini, waduh, saya bisa nggak ini seperti Rut, ya, begitu. HP si Rut ibana asalnya sian Moab do kan, halak si pelebegu. Ale bersedia do ibana mangihut ton si matuanai. Ia tu si holao tu si do ahum. Bangsom do gabe bangsokku. Debatam do gabe debatakku. Di siho ditanam, di si doau tartanam. Holan hamate ini do na maniraku kita. Padahal 4 kondisi yang dialami oleh Rut ini, parjolo imana sian si pelebegu, napa duahon sahalak na babalu, napa toluhon perempuan asing dia, jala dililit kemiskinan ate. Ikon ihuton na dosi matuana na dos songun imanain, ya. Ya kalau zaman sekarang ini ya udahlah nggak bisa dinafkahi, udah cerai aja kan begitu. Ah benang hukok siani mana dang adong. Aru anak dang adong pogus muse, malas muse dang adong launa. Wah udah klop ya, tinggalkan saja itu. Fenomena bagi keluarga-keluarga zaman sekarang ini. Dang boy manahan di akasi taonon. Tetapi Rut begitu nekat melakukan itu. Ikon tinggal ibana rabdo sinomi. Mangihuton musim mulak tu Judea tu Bethlehem. Alanyaha ay nunga di bege ibana barita marpangulahi rohai debata juga nunga di lehon nasida kehidupan yang lebih sejahtera. Jadi ini sebenarnya rencana Tuhan yang luar biasa dari keturunan Rut do si Boas sogot ima tubuh masyani Yesus Tuhan tayate. Jadi Rut dan Boas itu adalah ya buyut ya kedatangan seorang Mesias.
Kenapa Rut mengungkapkan itu kepada Naomi? Ayat 10:6-10 nakinani. Ternyata songon si matua inilah dia menjadi guru. Bukan saja guru secara jasmani, tetapi juga rohani. Memang ada kok karakter parumain yang mau diajar ya, yang mau dididik. Justru sekarang ini nahu bereng mal murado. Ahai doko si matu anak. Alah. Ngomong zaman dulu kan. Auna julu gitu. Ya, itulah banyaknya unek-unek. Tapi justru kita belajarlah dari Rut dan Naomi. Ya. Ternyata Naomi sudah banyak menceritakan tentang Allah Israel. Akat tada halongangan na pinatupan ni debata saat punasida saat nasida mian di tano Kanaan itu adalah perbuatan Tuhan. Ya. Alani do dihamu amanami nanami memang ikut tara do akayana kotai. Asa manangihon nasida di hata debata tak ajak sama-sama bisa kok kita duduk bersama parumain si matua kan bisa ya. Apalagi si matua boru. Satu bangku kita di gereja kan bahagia sekali kan. Asa songona di bereng halak, basongona kompak doh halaki bahinna kan. Ya, nggak tahu lah kita ini orang Batak songona. Wah, emak. Au disodoau hudul, inna kan. Ya, jadi bagaimana kita mau mempererat, membuat sebuah jalinan hubungan antara mertua dengan menantu. Kalau kita rindu supaya hubungan kita pulih, belajarlah dari Rut dan Naomi. Huriani tuhata songon di epistelta songoni mahita. Songon na pengalaman Rut do Naomi songoni mahita. Loyalitas kita laho mangyuto di bata mangyuto Tuhani. Dohot komitmen ta. Dohot konsistensi ta. Mangihuto Tuhan manang aha penamasa arsa dohot lasni roha. Apakah kita saat kehilangan pekerjaan, tubuh yang sakit-sakitan, memiliki seorang penyandang disabilitas, mungkin kita merawat natorasta namar tahun-tahun marsahid, itulah salib kita. Songon edetai nakin ihuton hamuawin nakan suadahon mak dirim. Memang kita harus bisa menyangkal diri kita. Nah alani dodison mahitanaing komit berjanji kepada Tuhan. Seperti janji perkawinan, begitulah janji kita kepada Tuhan. Setia mengikutinya, komit mengikutinya, dan kita tetap teguh konsisten kita di sudengoluta asa marhamona kita. Uriani tuhata tabain ma debata gabe raja songon guarni si Elimelek. Memang hidup ini dinamika seperti roda yang berputar, kadang di atas, kadang di bawah. Tidak ada yang hidup selamanya mulus tanpa persoalan teh. Jadi tu debatado kita marhaposan dan yakin do kita ada pelangi kasih Tuhan seperti yang dialami oleh Rut dan Naomi. Justru Tuhan memelihara kehidupan mereka. Dan apapun yang kita alami dalam kehidupan ini, ingatlah bahwa Tuhan tetap menjaga kita, memelihara kita, memberkati kita, dan menyediakan masa depan kita. Mungkin kita tidak terima hari ini, mungkin anak kita yang terima, mungkin cucu-cucu kita yang terima. Amin. Ya, martang yang maita. Mulia tema dihu ali Tuhan di bata amanami, namar bangsa di Banua Gicang, hatam Tuhan naung patar dihami asabui hami marsiajar songon si Naomi dohot si Rut hubungan si matua boru dohot parumain argado Tuhan aka pengalaman nasidai di ngulu nami si kanupari songon peran nami natoras songon si matua dohot peran nami songon anak dohot menantu manang parumain. Tuhan pargogoy hami
marhite todim asa boi kami gabe keluarga tau tiruan di haporseaon di pambahenan gabe keluarga na bahagia, keluarga na badia kami di tonga-tonga ni Portibion. Mardame sonak kami sudah Tuhan di tonga-tonga ni ngulu nami. Posturohan nami hodo nama masu ganup par rumah tanggaon nami marsada-sada sude ruas ni kuriam mulai sian wek sada rodi wek 12 on. Tuhan naing hutangnya kok kami ruas ni kuriam na pida ima keluarga mana tarsiagian ina nami loli boru hutapea rap dohot yana konasida tu huria HKBP Cibinong distrik Deboskap dohot keluarga Saud Marojahan Sipayung dohot ina nami Selviana Tristiani boru papahan dohot yana konasida ima tu huria GKPS Sudirman Siantar Sumatera Utara. Pasu-pasu mak keluargaon gabe keluarga natoktong jamoton mutuhan nasida manang jidiape. Pasu-pasu mak gabe keluarga na burju nasida di tonga-tongani kuriam. Tabaya kapat camotan kacang nyumur hai pason di nasida. Dohot masa depan nasida Tuhan nang tu akaya nakonna. Ruas ni kuriam namar sahid anakon nami Dionysius DiCaprio Hutagalung di rumah sakit Budiasi, nyonya nababan baru tobing di RSPAD, Frinko Hotboy si Hombing pemulihan di Jabu, amanami M Damanik do inanami baru bangun na isoman di Jabuna. Dohot nang akarwas ni kuriam na sohugore hami be namar sahid nasida saluhuna dihagalion alani parsahitoni daoni manasida Tuhan asimaroham pasu-pasu ma aka tangani dokter aka obat na pinasa nasida dohot aka perawatan nang siantonga-tongani keluarga di bagasan holong nasekoi asa jupang malas ni roha dok dame boy nasida Tuhan melanjutkan aka tugas-tugas nasida di parkarejoan di parumah tanggaonna manang di diape Tuhan nasida mangulahon aka ulaonna posdroha nami nasida Tuhan di pagasan hai pason songoni nang aka program tahun kesehatian di tahunon pasu-pasu mardalan dok denggan nang akaya nakon nami remaja naposo di parheheon nasida petuhan aka kegiatan nasida pasu-pasu lehon ma rohana sada di nasida dohot natoktong di pagasan persahabatan nabui saling mengisi saling mendukung asa lampatar aka pambahenan nasida Tuhan gabe pasu-pasu di tonga-tongani huriam pasu-pasu manang akaya nakon nami na berulang tahun mulai siana kadak danak remaja naposo akan natoras nang lansia pe dohot na berulang tahun di perkawinan di Parsaripion Oma Tuhan nama masu-masu nasida di aka parsikolahan di parkarejoan doh di aka sirokap nito di nasida Oma Tuhan na paturehon bogas ni akaya nakon nami nang songoni akana tua-tua pe pasu-pasu tabay ma pacamotan gacang nyumur hai pason di nasida doh sahala nasyakoi asa marsahala nasida Tuhan mendidik akaya nakonna laho manadaho doh maka porseho di tonga-tonga ninguru nasida lehon manang akada dana di aka keluarga naso di pasahat ho dope Tuhan tanggung jawab tu nasida posdoroha nami di aka keluarga sudut naposo homa Tuhan nama masu-masu nasida asa toktong nasida dirahut holong nasyakoi di pagasan habadiaon nasida gabe tiruan di tonga-tonga ni Portibion nang pemerintah nami pe Tuhan pasu-pasu mak mulesian presiden sahat tu akana panggonggomi na terendah homa Tuhan na mangalehon habisuhon doh keamanan
kenyamanan di negara namion songoni nang aka tim medis do sude aka guru aka pengusaha aka profesi na asing petuhan pasu-pasu manasida asa tau tiruan jala pasu-pasu nasida di tonga-tonga ninguluna na kami na pungapala do bason Tuhan say homa na mangalehon akadala na dumenggan di hami ditiki wadupi hami akan masa dingoluon postrohan nami Tuhan hodo namarmahani hami jala hodo Tuhan na mangalehon sudia kana rekoti dingolu nami pamalum mahami Tuhan lehon hai pason kacang ni umur dok sudi akan perlu dingolu nami hodo debata hodo ama dingolu nami atong dinanang mulak pehami anon saya ramoti mahami sahatu bagas nami beganup di bagasan las niroha do hai pason hupuji hami maho di bagasan Kristus Tuhan nami moliate mak roha nami diho amin. Mare de mahita muse lausta pasahat ma peliata.
peliata. Ale debata amanamina di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan, doho nasa uli basa nama uliutus. Hupasat hami masian nanilehom mitu hami pelian nami tuho, sejalo mai gabe uap na khusus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa huparsak kami pelianon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang misin lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok muliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanamina di Banua Gijang, sahi pinarbadiama guarmu, seroma harajaunmu, sesaut malomo ni roham di Banua Tongaon, songona di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siap hari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togihon tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala dipasor honma damena tutodim. Selamat hari Minggu biasanya. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. 1, 2. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.